Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. May ni 29 ningani Baibal Thiang relnak Peter kuatkhannak a ngan pali, a hme pasarih in 13 tiang. A biatlangpi Pathian laksawng kengtu. Zeizong vialte donghnak caan hi a nai ko cang. Cucaah cun thla nan cam khawh nakhnga mah le mah aa uk khomi le ralring tein a ummi nan si lai. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u, zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Phunzai loin pakhat le pakhat tlun in i on u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Zeizong kip ah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih thangṭhatnak a hmuh nakhnga phung a chimmi nih Pathian bia kha chim u. Rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan u. Sunparnak le lianhngannak cu zungzal in zungzal tiang amah ta a si. Amen. Ka dawtmi ka hawile hna, a fakmi temhinnak nan in caah hin nan khuaruahhar hlah u. Kan cungah a um bal ṭheng lomi thil a tlung tiin ruat hlah u. Khrih in mi ṭemnak kha nan in ve caah a lawmtu in i lawm u, zeicahtiah a sunparnak cu a lang tikah lunglawmnak in an khat lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan 11, a hme 11 in 26 tiang. Jesuh cu Jerusalem khua ah khan a lut. Biakinn ah khan a va lut i zeizong vialte a va zoh dih. Sihmanhsehlaw cu ni cu a tlai cang caah Bethani khua ah khan a zultu 12 hna he khan an kir ṭhan. A thaizing Bethani khua in an ra kir pah ah khan Jesuh cu a rawl a ṭam. Lamhlat nawn khin a nah a ṭha ngaimi theipi kung pakhat a hei hmuh i a tlai a um hnga maw tiah a hei fuh. Sihmanhsehlaw a hei phak tikah cu caan cu theipi tlai tik a si lo caah a hnahpi lawng a rak si kha a va hmuh. Jesuh nih cun theipi kung cu, Na thei ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh, tiah a ti. Cucu a zultu hna nih khan an theih. Jerusalem khua a va phak tikah Jesuh cu biakinn ah khan a va kal i biakinn chung i chaw a dawrmi le chaw a cawmi kha a ṭawl dih hna. Tangka ṭhengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih hna i biakinn tual kha thilri i cawhpiaknak ah hmang ti hlah u tiah a tlauh hna. Cun mizapi kha a cawnpiak hna i Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu miphun vialte hna thlacamnak inn a si lai, a ti, tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir khua ah nan ser cang, tiah a ti hna. Tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan cucu an theih i cucaah amah thahnak dingah khan lam an kawl. Mizapi cu an dihlak in a cawnpiaknak nih khan an lung a ton tuk hna caah tlangbawi le saya pawl nih khan amah cu an ṭih. Zanlei sang khuamui deng ah khin Jesuh le a zultu hna cu khuapi chung khan an chuak. A thaizing zingka te ah an kal pah ah khin theipi kung kha an hei zoh. A rak thi i a hram tiangin a car dih. Peter cu thil a rak ummi kha a lung a hum pem i, Saya, zohhmanh, chiat na serhmi theipi kung kha a thi diam ko, tiah a ti. Jesuh nih a leh hna i, Pathian kha zum ko u. Biatak kan chim hna, ahohmanh nih hi tlang hi tho law rili ah khin va paih tiah zumhlonak zeihmanh um loin nan ti i kan chimmi hi a tling lai tiah nan zumh ahcun tuahpiak nan si ko lai. Cucaah cun thlacam in nan halmi thil paoh kha kan hmuh cang tiah zum u law nan halmi paoh cu nan hmuh ko lai. Cun thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaihthiam hna u. Vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna hnga, tiah a ti. Midang kha an sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih nan sualnak an ngaithiam ve hna lai lo, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. RVA Hakha Chin Service in thawngṭha hrawmṭinak caan ṭha kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat. Thawngṭha rak ngaitu na zapi te kan bia kan Pathian nih thluachuah in ṭhum thla ko hna seh tiah thlaza ka cam. Thawng hnih kum 26 May thla ni 29 nihin ni i Bupi nih Cathiang rel ding a kan timhpiakmi Peter cakuat pakhatnak dal li relnak pasarih in 13, Marka thawngṭha dal 11 relnak 11 in 26 tiang hna hi an si. Thawngṭha kan relmi a tawinak in kan chim lai. Nihin kan relmi thawngṭha bia cu Bawipa Jesuh Khrih kha Bethany khua in Jerusalem lei i a kal pah ah a paw a ṭami theipi kung kha a fuh i a thei a tlai lo kha a hmuh i a hnah lawng a si kha a hmuh tikah chiat a ser i theipi kung cu a car dihnak kong le Jerusalem biakinn ah a kal i cu Jerusalem biakinn hmun cu chawlet chawhrawlnak tuahnak hmun an hman kha a hmuh i an tangka thlennak cabuai kha a leh dih i chaw a dormi le chaw a cawmi vialte hna zong kha biakinn in a ṭhawl dih hna nak kong kha kan hmuh khawh a si. Pakhatnak ah theipi tlai tik a si lo kha Jesuh nih a hngal ko nain zei ruangah dah chiat a ser kun? Thingkung ramtlap hna cu anmah le an phunning cio in tlai caan an ngei i tlai lo caan zong kha an ngei. A cheukhat thingkung hna cu sangphaw kung kan timi hoi hna cu a pa a simi cu zeitik hmanh ah tlai bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian a zummi kannih zumtu hna cu Khrih ah thei kan tlai peng ding a si ti kha a kan cawnpiak i tlai caan tlai lo caan kha kan ngeih ding a si lo. Hling lak i a tlami thlaici zeitik hmanh ah a tlai lo bantuk kha kan si awk a si lo ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak a si. Pope Francis nih cun a kan timi cu a chingpeng Christian caan cheu lawng Khrihfa ti hi a um lo ee. Caantling Khrihfa, a chingpi Khrihfa kan si ee tiah a nun lio tiah bia a kan cah tak. Khrih a zum i a rianṭuantu kan sinak ah caan cheu lawng a ṭuantu si loin caantling in rianṭuantu kan si awk si i kan luh pah ah siseh, kan chuah pah ah siseh, kan len caan ah siseh, khoika hmun kan umnak ah siseh, zeitik caan hmanh ah amah Khrih aa bochan mi si kha kan i zuam awk a si i caan ting tein a rian ṭuantu kan si awk kha a si. Nihin kan relmi Peter cakuat pakhatnak dal li relnak hleikhatnak kan hmuh khawhmi cu zeizong kip ah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih thangṭhatnak a hmuh nakhnga phung a chimmi nih Pathian bia kha chim hna seh. Thazaang in rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan hna seh tiah a kan ti. A hme pariat in pahra lakar ah zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u, zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Phunzai loin pakhat le pakhat tlun in i awnh u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak caah hmang cio u, tiah mithiang Peter nih a kan fial. A ruang cu theitlai kan timi cu cu mithiang Peter nih a kan fialmi vialte tuah kha a si ko. Pahnihnak ah Jerusalem biakinnpi cu biakinn Biakam Hlun ahcun Pathian thinlung kan ti khawhmi biakinn a si. A ruang cu Israel miphun hna nih Pathian sinah rai an thawinak, an pekchanhnak hmun, Pathian an tonnak hmun, biakam kuang an chiahnak hmun a si i hmunthiang an timi hmunhma pi a si. Sihmanhsehlaw cu hmun cu cu biakinn tual hmun ahcun nawlngeitu mirum hna le tlangbawi hna nih chawlet chawhrawlnak tuahnak ah sipuazi tuahnak ah an hman i hakkauhnak, entainak, nemnelnak le porhlawtnak hmun ah le ningcang loin an hman caah Jesuh Khrih a thin a hung i a ṭhawl dih hna nak hi a si. Asiahcun Jesuh Khrih a thin a hun hi a sual maw? Sual naisai hlah. Kawl holh cun phiu sian daw daw dah ṭhut chin an ti i a thiangmi thinhunnak a si. A ruang cu amah Jesuh Khrih caah si loin anmah zawn a ruah hna ca khan a si. An thlarau ca ṭha lo, anmah ca hrim ah ṭhat lo ca khan si. Kannih nih Jerusalem biakinn kong ah kan cawn dingmi an um hna. Atu kan chan ah minung kut in sakmi biakinn ah cun Pathian kan tonnak hmun Jesuh Khrih thi le sa in Pathian sin rai kan thawi nak hmun, Jesuh Khrih tisa in Pa Pathian raithawi in kan pekchanhnak hmun, kan sual kan i thlah i ngaihthiamnak kan hmuhnak hmun, Jerusalem biakinn nakin a let tam tuk in a sunglawi i a thiangnak hmun, a thian deuhnak hmun a si caah Pathian ṭihzah bu tein Pathian kan biaknak hmun, zohdawh tein Pathian thangṭhatnak, lungtho tein Pathian thangṭhatnak hla kha sak in lungfim tein thlacamnak hmun a si caah biakinn cu hmun thiang a si i upatnak in kan hman awk a si. Hall le inn sawsawh bantukin kan hman awk a si lo ti kha kan cawnpiak. Korin kuat khatnak dal ruk relnak 19 ah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw tiah mithiang Paul nih a kan ti bangin kan pum cu Pathian sunparnak caah hman ding a si. Peter cakuat pakhatnak dal i relnak pasarih bi zawn ah thla nan cam khawh nakhnga caah mah le mah aa uk khomi le ralring tein a ummi nan si lai tiah mithiang Peter nih a kan fial. Cucaah Thiang Thlarau biakinn a simi kan pum cung i a ummi thil ṭhalo te hna, dawhcah lo thil te hna, i porhlawtnak te hna kha hlawt khawh i zuam u si law, a thei a tlai pengmi zumtu kan si nakhnga kan nunnak in kan pum hrimhrim in Pathian cu sunparnak pe ko u sih. Thei kan tlaimi cu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih sunparnak co hram ko seh. Thawngṭha rak ngaitu nan zapi te Pathian nih thluachuah in in ṭhum thla ko hna seh. Atu caan cu innchungkhar lei kong he pehtlai in pakhat le pakhat duhdawt lungtlinternak timi kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Nu le va hna cu pakhat le pakhat upat awk ṭuanvo an ngei tiah mithiang Paul nih chimhhrinnak a tuah. Khrih nan upat bangin pakhat le pakhat i nawl thiam u. Zeicahtiah Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngaih bantukin nupi le zong nih nan vale tangah tling tein nan i dor awk a si. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu cu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupile kha nan dawt ve awk a si. Efesa a ngan panga a hme 21 in 26 tiang. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile zong nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Efesa a ngan panga a hme 33. Nu le va hna cu pakhat le pakhat nan i dawt i nan i upat veve awk a si. Dawtnak cu forhfialnak a um ruangah a si lo. Forhfialnak a um ruangah a si ahcun dawtnak taktak a si lo. Forhfialnak cu nangmah sinin a rami a si lo. Nangmah kan dawt na ti a si ahcun amah sinin a rami a si. Cumi i forhfialnak a umnak a lo ahcun nang cu anih kha na daw kho ti lai lo. Biana ah nangmah naa dawtnak cu biana ah na dawtnak cu na dawtmi forhfialnak ruangah a si ahcun nang cu amah kha na dawt taktakmi a si kho lo. Amah i forhfial khawhnak, a thil ti khawhnak lawng kha na dawtmi a si. Biana ah cu mi i aa dawhnak, a reng le a rumnak lawng kha na duhmi a si. Cu thil hna thil ti khawhnak a lohtlau ni ahcun cu mi cungah na chiahmi dawtnak zong a dong te ve ko lai. A dikmi dawtnak cu thinlung chungin a rami a si. Nunnak in a rami a si. Nangmah na thinlung chungin a rami a si. Parpavuan thil ti khawhnak hna kha hram a bunh lo caah cu thil hna lohtlau hmanhsehlaw cu mi cungah cun na duhnak cu a zor kho lai lo. A dikmi dawtnak cu lungtlinter in duhdawtnak a si lo. Mi pakhatkhat kha hrambunh duhmi dawtnak a si. A herh caah dawtnak he aa thleidangmi a si. A herh caah dawtnak cu mi pakhat kha dawtnak a si lo. Keimah kha cu mipa cu minu nih thil pakhatkhat a ka pek khawh ruangah siseh, pakhatkhat a ka tuahpiak khawh ruangah siseh, cu mi kha duh khawhnak menmen a si. Ka herhbaunak hna kha a ka betpiak khawh ruangah cu mi kha ka dawt a si. Cu mi nih ka herhbaunak kha a ka bet khawh ti lo nikhat cu a cungah chiahmi dawtnak a lotlau ni a si ve ko lai. Cucaah nang cu mi pakhat kha a biapi ah na chiah ahcun lungtlinter duhdawtnak in na dawt khawh lawngah na dawtnak cu caan sau a nguh te lai. Mi pakhat kha biapi ah chia in duhmi dawtnak cu a dikmi dawtnak a si. Muidawhnak kha hrambunh in na duh a si ahcun cu dawtnak cu aa thleng thiammi a si. A ruang cu muidawhnak cu aa thleng thiammi a si caah a si. Huham chawva rumnak kha hrambunh in na rak duh a si ahcun aa thleng thiammi a si ve caah a rawh a fawi. Zeicah kan ti ahcun huham chawva rumnak timi cu caan tawite ca lawng a si lo mei? Sun ah hmuh zan ah a tlau khomi bantuk a si. A minung kha biapi ah chiah i duhmi dawtnak timi tu cu huham he le rengsang chawva ngeihnak he aa pehtlai lomi a si. Minung kha biapi ah na chiah caah huham chawva a ngeih lo zongah a muidawhnak a lohtlau zongah na dawtmi kha cu na duh ṭhiamṭhiam ko lai a si. Cu bantuk dawtnak cu a dik a hmaanmi, caan sau a nguhmi dawtnak zong a si. Thih tiangin kutsih dingmi hna a um lo awk a ṭha lomi dawtnak phun a si. A dikmi dawtnak cu ṭihnak vialte kha a ṭhawlpiak. Johan kutkhat a ngan pali a hme 18. Dawtnak cu ṭihnak vialte kha tlauter dingin thazaang ṭhawnnak a pemi thil a si. Nangmah cu mi pakhat kha dawtnak taktak in na duh ahcun fahnak in ding a ṭih lo, pumpek ding zong a ṭih lo, pekchanh awk zong a ṭih fawn lo, harnak in ding a ṭih lo, caan a dih lai dingmi zong a ṭih lo, zeizongte ngol kha a ngamh, fahnak in a ngamh, zeizongte kha pumpek a ngamh. Dawtnak taktak in aa daw lomi hna cu fahnak an ing ngam lo, mah ṭhathnemnak ngol ding zong an ngamh lo, harnak an intuar ngam lo. Cumi hna cu dawtnak taktak an ngeih lo caah kan dawt ko a timi caah pum aa pe ngam lo. Cumi hna cu a dikmi duhdawtnak kha an ṭih. Dawtnak he aa hlatnak ah an hrial. Sining hmuhsaknak hnu an zulh. Dawtnak kha hnulei an chit. Dawtmi caah a fahnak ing lai kha mah ṭhathnemnak ngol lai kha a ṭihmi hna cu a nuammi chungkhar an si kho lai lo. Zeicahtiah dawtnak taktak an ngeih lo caah a si. Cu mi hna cu mah ca lawng an ruat tawn, an ral a chia tawn. Dawtnak taktak a ngeimi hna nih cun an dawtmi caah a ngan ngaimi pumpeknak kha an tuah kho. A nganmi duhdawtnak a ngeimi hna dawtmi caah pekchanhnak tampi a pe khomi hna lakah pariatnak Edward Siangpahrang BC 189 in 197 cu a cung bik pakhat a si. Amah cu mi sawsawh, nuhmeinu te Miss Simpson kha dawtnak taktak in a rak duh. Culio England ram upadi ningin siangpahrang chungkhar a simi Edward Siangpahrang cu mi sawsawh nu he ṭhitumnak nawl kha a rak um lo. Lehthah a duh a si ahcun siangpahrang sinak kha a hlawt a hau. Edward pariatnak siangpahrang cu siangpahrang sinak le a dawtmi kha an thimter tikah a dawtmi tu kha a rak i thim. Cucaah 1936 kum December nithar ni ah siangpahrang cannak in a rak i din. Huham nawlngeihnak chawva rumnak he a tling cikcekmi siangpahrang inn kaltak khawhnak cu dawtnak taktak a rak ngeih lo ahcun a si kho lomi a si. Amah i a nganmi kaltaknak dawtnak cu tuanbia history ah biapi ngaimi a rak si. Chungkhar ngei cangmi hna zong Siangpahrang Edward pariatnak bantukin dawtmi caah pumpek ngammi dawtnak phun kha ngeih ve a hau. Thangṭhat awk tlak dawtnak phun a si. Bawipa dawtnak kong hi ṭial ning law, leicung bia phunkip nih a zawh hnga maw? Leicung holh phunkip chim zuam hmanh ning law, Bawipa dawtnak kong hi an tlinh hnga maw? Bawipa dawtnak a san zia hi khua chinchin ah a sang chinchin a dong kho lomi dawtnak le ruang ngei lo dawtnak a si. Thinlung dihlak ni tiang i Bawipa dawtnak Bawipa dawtnak a san zia hi ruah chinchin ah a sang chinchin a dong kho lomi dawtnak le ruang ngei lo dawtnak a si. Thinlung dihlak an i tiang i Bawipa dawtnak kong ruah ahcun zungzal lawmhnak biachim le thlacam lawng kan rian a si. Lungretheihnak ka ton caan le ngaihchiat harsatnak ka ton caan ah siseh, lawmhnak nganpipi ka hmuh lio caan zongah tuarin khawhnak thinlung ruahnak thazaang a ka pe khotu cu Bawipa lawnglawng a si. Cucu ka caah a sang tukmi dawtnak a si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh. Bawipa dawtnak a san zia hi ruah chinchin ah a sang chinchin a dong kho lomi dawtnak le ruang ngei lo dawtnak a si. Thinlung dihlak an i tiang i Bawipa dawtnak kong ruah ahcun zungzal lawmhnak biachim le thlacam lawng kan rian a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.